Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. Kua hiahia koe ki te hararei, e kī rā. Anei ētahi whakaaro māu hei penapena mō tō hararei. Poua te whakaaro ināianei. Me penapena moni koe ināianei tonu mō tāu hararei. Engari, kia tūpato, kaua e raweke i tō penapena I te tau kotahi. Whakaatuhia ki tō whānau. Pai katoa te nuinga ki te hararei. Ākuanei ka mōhio ana rātou ki tō penapena kua āwhina mai i a koe. Ā, ka pai tērā. Kia mārama, kia tau ki tāu e hiahia ai. Kī tonu ngā hua whakataetae i te kāinga hei whakakoakoa i a koe. Kāhore he āwangawanga mō te utu tipi haere. Me ngā wāhi noho mō. Tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i www familybudgeting dot org dot nz. Waea mai ki a mātou.